Дуобакка республика уонус төгүллээх чемпиона Николай Савинов бирииһигэр күрэхтэһии оҕолорго сүрбэ биирис төгүлүн ыытыллар. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх оҕо мустан дуобат киинэ оонньооччуларынан, тренердэринэн, төрөппүттэринэн ыы-быччары туолла. Үрүҥ хара хонуу туонатыгар үс сүүстэн тахса оҕо аҕыс бөлөҕүнэн иккис сменаҕа арахсан киирсиэҕэ Саха сирин 13 төгүллээх кыайыылааҕа Николай Савинов бирииһигэр күрэхтэһии сүрбэ биирис төгүлүн ыытыллар. Николай Николаевич сыл ахсын үгэс быһыытынан хас биирдии бөлөххө 10 кыайбыт оҕоҕо анал бириистэрин туруорар, Ол эбэтэр 80 ботуччу бирииһи туттарыа. Бүгүн аан дойдуга миэстэлэһэн кэлбит биэс оҕоҕо эмиэ тус бэлэхтэрин туттарда. Тоҕо итинник боччумнаах бириистэри оҥороон диир буоллахха, мин бэйэм республика 13 төгүллээх чемпиона буола сылдьаммын урут биһиэхэ бириис диэн почти көрүллүбэт этэ. Хаамай муҥутаабыта хара чаһыытын ыллахпытына, кубок ыллахпытына бу пырыыкан үөрүү-көтүү баа буолар этибит. Ол курдук ол иһин ити оҕолорго оҕолору көҕүлээри оҕолортон бу оҕолор наһаа үөрэллэр итинник үчүгэй элбэх бириискэ тиксэллэриттэн.